Jutro na południu kraju bez opadów i nawet wyjrzy dawno niewidziane słońce. Poza tym pochmurno i będzie padać śnieg albo deszcz ze śniegiem. Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. Dzisiaj nad nami przesuwały się chmury z opadami. To ten front atmosferyczny, który w nocy już będzie za wschodnią granicą, ale na razie tam pada śnieg. Jutro chmury porozrywają się nad południową Polską. To dzięki wyżowi z nad Atlantyku. Natomiast reszta kraju będzie pod szarym niebem od niżu z nad Morza Norweskiego. W najbliższych godzinach śnieg będzie padać w wielu miejscach wschodniej połowy kraju. Na Pomorzu spadnie deszcz ze śniegiem. W pierwszej części nocy słabe, mieszane opady będą się pojawiać także w Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku. Na drogach na pewno zrobi się ślisko, tym bardziej, że prawie wszędzie chwyci lekki mróz. Tylko na Podhalu będzie silniejszy, 10-stopniowy. Do tego nad ranem w wielu miejscach utworzą się mgły, bo wiatr będzie słaby. Zatem poranek mglisty, zwłaszcza na południu kraju, ale za to tam, gdy mgły odpuszczą, mogą się trafiać chwile ze słońcem. Im dalej na północ, tym więcej chmur z opadami śniegu i deszczu ze śniegiem. Po południu północne i centralne regiony nadal będą pod chmurami. Zachmurzy się i popada także na Podkarpaciu. Na ogół ma padać śnieg, tylko w okolicach Szczecina deszcz, bo tam będzie najcieplej, do 4 stopni. Nad morzem i przy zachodniej granicy poczujemy silniejszy wiatr. Kolejne 2 dni bez przełomu. Dużo chmur, opady śniegu albo deszczu ze śniegiem i silny wiatr nad morzem i w górach. Dopiero sobota trochę zmieni. Powinno być więcej słońca, a mróz nadal tylko nocami. Do zobaczenia.